Hi, seo Fiona ríist leis darna vlog san vlog a bháid dá bhíle sa seach ha me sé dal a bhí sealtain géad bicin ma dhéon stáris a ha me sé cléachcaigh san úlchach san i bhád bliana sa ha me sé go fortunach go bhfuil mi feadhainn eile an Cannaidh agus a thuúlaáil acham díirich san déanamh rútsa bílis rithebh a séin agus ha me sé thumasal sealtain géabhúla mi dhéon na ruta na hacinne stoch san na bhád a nábbliana ná bliana as dé sin. Mar sin niste ha me sé dul suas go Taigh Chanaidh. Cheannich í ein láthairne agus mairid Campbell nó mairid fé seo Taigh Chanaidh agus eile an Canaidh eine neiki díag tríchit sa hoch agus chruineach iadsan tan na blianachan stáras chomá cho Stonereach rithebh a thuúlaáil Gaelic agus sin fer go mise a gopad gach lá agus ha me sé dal healtain géibh bicin me dhéon na ghoireasan a hacinne agus catch an dúad mi na háirin san a bhád an bliana. Ha thuúlarú ennig jo díirich mar a bhaid na a bhain na caimbelich a fuidich ennig jo agus sé sin cimar a haid cho íonsenach áte íonsenach agus ó príseal sa hacinne sé sin leor lanichan ag íon láthairne Campbell agus typewriter cuideach Virginia card indexes agus seo fiagin duna tasclan ina hen cuideach agus seo desgacamsa agus ha me sé gopar an drasta Virginia háirin a bhí mise a séin ag taispenig ag a bhád rithebh ópar na caimbelich agus sé sin an sealag a hacamsa nuair ha me sé giúnsachaig na háirin san i bhád agus suas a sin sé sin fiagin na háirin be me a séin ag a bhád agus hanne me sé dal a bhí ginse géibh J na háirin a thunta ite sé secret an.